fixado, descendo.
Shalom. Horas mahita namar pungu di bagasa pornginon, na di bagas tabe nak songoni di bagasan joron itu hatta. Tapaho homma martangyang be mahita asa di bagasan pangaramaution itu hatta partangyang anon martangyang mahita. Amin. Tapuji Tuhata marhite ede nomor 20 ayat 1 dohot 2. Mar hite-hite goar ni rebata ama, doho goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, doho goar ni tod di parbadia, na tumo palangit doho tanoon. Amin. Tung behama pamalosu di saluhut dengan ni uhum ni Jehovah tuau, sudukonokku do panginuman parhatuawot tugijang, jala pajojuwokku do goar ni Jehovah. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata amani salhut para sirohaon. Nunga ditatapho hami bangsomon. Aindang majua ho mangalehon anak muna sasadai. Tuhan Yesus Kristus tutangan ni perdosa. Asa taonon na haleao doh siak ni bagi. Sahak rodihau na pinarsilang. Saya tupahi hami marhite-hite asini roham. Asa margogo hami jala marbegek ni roha, songon anak haholongan ni rohami, di akka si taonon. Asa marsangap guarmu, dohot anakmu, Tuhan Yesus Kristus, dohot tod di parbadia, marhite-hite hami. Amin. Turpuk epistel di partangata di bagasa bodarion ima natar surat di 2 Korintus 4 mamuka mai sen ayat sada sahak ro di ayat onom hujahama di tonga-tongata songonom mahatani di bata ope alanong hujalo hami tohonanon sian pangasina di hami indang marnalo jahami sadok hutulakon hami do akka nabuni akka sihailah honotton ay endang marakal hami jala endang marlaok hubahen hami hatani debata hasit tongani do hupapatar hami gabe jongjong hami taddaon ni rohani saluhu na jolma diadopan ni debata jala molotung tartutup barita nauli nahu jamitahon hami di akkana laho mago doi tertutup. Ai di papitung debata ni portibiodo pikiran ni akka nasoporsea. Asa unang nasida di patiur sodang ni barita nauli nataringot tuhasangapon ni Kristus natardok suman ni debata. Ai indada di dirinami hujami tahun hami Kristus Yesusido pabua ibana Tuhan alai naposomuna dohami alani Yesus. Ai debata namat dokkon marsinodang hati uroni sian hahulumoni. Ibana do patiurhon rohanami. Babisar pabrinotoan disangap ni debata na dibagasan bohi ni Kristusi. Ima sahakna martua do akkana tumangihon hata ni debata
jala na peopsa. Amen. Maret dehita. Martangiang mahita. Tuhan Jehovah Debata amanami mauliante hubasat hami tuho Tuhan dengan nibasam na mga ramoti na mamasumasu hami dileoko di hami hahipason ni pardagingon songoni nang hahipason ni partodion. Gabibuy hami Tuhan marpungu di bagas coromon, songoni marparsauran sian bagas nami, dohot na pungu di bagas coroon, patupahon partangyangan sahali sa minggu. Tuan Jehovah Debata amanami saluhutna sudinai holan ala nidinggan di basam. Tuhan Jehovah Debata amanami namar sangap disodo hami naing tumangihon hatam ala ni iring-iring maroha nang pikiran nami be asanggiat boy terjalo hami hatam boy tutu hami mangatusi jala tutu boy hami maparangehoni di perjalanan ni ngodu nami. Ali Jehovah upasat hami ma daging dohto di nami tuho. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Horas madihita. Hatani Tuhan ta ujahan jamita di pertangyangan Bornginon tersurat ma di 2 Raja-Raja. Biddu 2 ayat sada ro di ayat 12. Tajahama turpukta marsikap soring mahita majahasa songonon ma hatana. Dungi uju naing alapon ni Jehovah sielia tu banua gijang marhiti sian haba-haba mardalan ma sielia rap dohot sielisa sian Gilgal.
Dungi ruarma sisian ni panurirang akana di Betel madapoton si Elisa didok nasidama tuibana atahe di boto hodo naneng buanon ni Jehovah Tuanmu sadarion sian labungmu dungi ninnaibana ma aupe nungahuboto si mahamu. Tinggal di son maho ale Elisa ainu nga disuruh Jehovah au tu Jericho alai ni nasi Elisa ma songon sitong na mangulu Jehovah mangulu dohot hosam na sotu pata di konok kuho jadi raksahat manasida tu Jericho. Dungi Roma sisian ni panurirang akana di Jericho madapoton si Elisa ninna nasidama tuibana atahe di potohodo nanaing buanon ni Jehovah Tuanmu sadarion sial labungmu dungi ninna ibanama aupe nungahoboto sipma hamu. Dungi ninna si Elia muse tu ibana ua tinggal di son maho ainu nga disuruh Jehovah au tu Jordan alainin nasi Elisa ma songon sitong na mangulu Jehovah mangulu dohot hosam na sotu pata di momok kuho jadi rak mardalan manasida na dua. Alai 50 halak sian aka sesian ni panurirang merdalani huhut jongjong madaudau na dua panurirangipe jongjong do di topi ni Jordan. Dungi dibuat si Elia ma sape-sapena disorpi mai jala dilibas sotu ai jadi tolak mai tujai tujulu laus ditaripari nasida ma dua mai mardalan di nama hiang. Jadi dung taripar nasida ninna si Elia ma tu si Elisa harupangido ma sian au manang aha lomoneroham bahenokku tuho dagan soro dope na mangalap au sian labungmu dungi ninna si Elisa ma ikon silopi dua nian sia todim songgop tuau. Dungi ninna si Elia ma na dok situtu donian enangidomi alai molo di ida ho au tarboan sian labungmu sai na songgok do songoni tuho alai molo soi daunmu dang songgok. Jadi adorang merdala dope nasida huhut makatai idama Roma sada hureta api dohot akahuda api manirang nasida na dua manaik tu banua gijang ma iya si Elia marhite sian haba-haba. Alai dong di ida si Elisa songoni jauh-jauh ma ibana o damang hureta ni Israel dot akajolma parsihudul na doho dungi dang bedi ida ibana laus dibuat ma ulosna jala diribahi bola dua. Ola nido sahat ne turpukta kadongan nani haholongan ni Tuhatta Yesus Kristus panurirang Elia dohot panurirang Elisa nangpe tabering naking maneng pigahali hata persirangan di patupa si Elia tu si Elisa di tonga-tonga ni perdalanan na tulu halima taetong alai hokdo ibana makatahon dangulu ibana mangulahon na didok ni si Eliai laho manadikon ibana songonido nama satong
tu si Naomi doho si Ruth na say toktong setia ibana pai hutihut si matuana lao maho ninda alai dangulu lao maho tadi kom maau mulak maho alai dangulu ibana lao songonido nabui tabiring di turpuk tahun saunari tadok mai satia kesetiaan ni si Elisa tu si Elia laho paihutihut pakobasion dohot perbaritaan nauli di tonga-tonga ni ulau nasidah sian awal na pe tikisona masaon toktong do anggo si Elia di paihutihut na posona si Elisa di huton terus pakobasion nai dohot perdalanan tutu molota tainet sian turpuk taon hata hasatiaon bui maira dapat tudos dohot akka teka-teki mana yang akka perdalanan ni sarito ni akana tua-tua ima taringot tuna merlubba kancil dohot pono penyu di patorang do disi taboto perdalanan ni pono soina melebakna ala yang go kancil imana idokna sada binatang nahatop hian merikati di tonga-tonga ni perdalanan na di parekeli do imana kim ponui buama telu do hobai nokko ape di tonga ni perdalanan ai deudo pi istirahat majuang ape laut terpudum dang dungo ponui merdela terus dohot nangit-nangit dohot kesetiaan kemampuan na lemahi maneng nagali di na merdalan ay sarupa do ponu merdala dohot merikat peling do hera-herao tiki perbedaan na alai molo dicaritai tabege-bege hasatiaon nai merdala terus lau gabe mana do nasahat perjulu tu garis finish jala majalo piala kemenangan songoni man tabering nang di turpuk taon molotung peta patorang-torangi turpuk taon pe atar songoni do si Elisa paihut-ihut si Elia songon sahalak panurirang malim manang imam di nasida imam diaka panurirang na asing naking kesetiaan ni si Elisa iboto ibana do nagali do ibana alani do naking di do ibana di dok si Elia to ibana nang pangidua mo padokma bisa disoddo pe bisa do yala do piau di hagalion nai do ibana iko si dua hali lopit manian songo toddi na di hoi toddi mian tuau artina molo ditinggal hon hoa wanon tang tolapu ma permudu-mudon sude alani pergogoi ma toddi
tuau asa mampu au laho mangulahon pajawon nasihat Tuhani. Jadi kerendahan hati, jadi kesetiaan sedala doi dohot toruniroha manang kerendahan hati. Jadi mulung ngagijang rohana dia tidak akan setia, pasti doi. Ale molo sai ditoru do di pakilala honibana dirina sian akadong anda sai di pakilala honibana ibana do na moto sian akadong anda pasti dia setia. Misalna sahala bendahara di sadapunguan mulai toriboto ibana umalo daun sesudi akka anggotaki ahapian non husurat pengeluaran tanah takas doi uluan ni halahi doi ay malo daun makatai sian halahi tentu ala nai dikiri ibana umalo ibana utikos gabe dienet ibana membuat sian hepengi ayuraro nom mempertanggung jawab poni. Jadi orang yang menganggap dirinya paling pintar, paling jenius, paling boleh, paling mampu akan jauh daripadanya kesetiaan. Yang mau menganggarkan apa yang pada dirinya akan jauh daripadanya kesetiaan. Jadi mamoy tabereng sian trupuk taon, sian si Elisa, sadala duhape na menganggap dirinya ditoru di dongana, ditoru di pakobasina, totu gabe ido namian dihasatiao. Jalan marhite-hite mamuse dang nama dokod dang disukuri si Elisa hadirion na nasongoni. Tidak. Alai tongdo disi bersyukur ibana. Boy mendampingi ima sahalak si Elia borhat pajupang dohot debata marhite-hite haba-haba naking. Molo tarpada tabadikon naking dohot na 50 panurirangi totu berbeda mai adul mai sian si Elisa. Nasida tidak mau tahu lah. Apa nasida do naking nama dokon tu si Elisa erang ibo to naneng borhak nama ibana. Dia banyak berbicara. Elisa tidak ada berbicara apa-apa. Orang itu banyak ngomong. Yang 50 orang tadi. Mereka hanya mengetahui tanpa berbuat apa-apa tentang apa yang dia ketahui. Jadi banyak seperti itu. Gurang dojol masongoni. Ibo to alai dang diulahon. Ini mulai dokon pakobasi ni si Paulus tuaka huria takas do ido ibana desi mulai takas ibo to ho jala ibereng ho sahla diulahon hala alai dang dipaingoto na berdosa do ho desi ninna. Jadi molo taboto dang taula hampir sama dengan apa yang dibicarakan oleh Paulus ke jemaat-jemaat yang dia layani. Jadi marhiti-hiti takas ranking adul daung parulaon nina 50 panurirang naking medau-dau do nasida nampai mereka yang banyak bicara, yang banyak menggosip tentang apa yang akan terjadi dohot si Elia. Alah seakan-akan dia yang lebih tahu itu daripada si Elisa. Ipasukun naking reng iboto ho nang borhak nama ninna. Jadi marhiti-hiti HP iboto ibana do. Di boto ibana do. Cuma naso iboto halahi sudi nang doho si Elia be naso iboto ibana dengan cara terangkat ke surga
dan pola melalui kematian. Holani do nasu iboto nasida do marhite-hite naposonai anggo ibana lao nama meninggal hon pakubasioni dohot pertibion. Di nama saya manaking adong dua karakter. Tentu nungata botoi. Na dia do naneng siutonota jalana pinangido ni turpukta di bagasan tikyo. Hanya kesetiaan mengikut Tuhan. Tutumai ulah honota marhite-hite na tatanda bercermin markaca hita tu dirita isido hita di hadapan dia bata. Maka selalulah merendah mengucap syukur kepada Tuhan. Ada seorang pendeta perempuan, dia menulis kira-kira demikian. Ketika kita pagi bersujud di hadapan Allah, itulah yang memampukan kita sehari-hari berdiri bersama-sama dengan Tuhan. Itu artinya setiap mengawali hari, dia harus merendahkan dirinya di hadapan Tuhan. Maka perjalanan hidupnya jongjong ibana di bagasan sadari toktong ma diramoti Tuhan. Itu yang memampukan dia untuk berdiri senantiasa di hadapan Tuhan. Jadi hasatianima, nunutima, tanunuti, majaha bibil, tanunuti, mabegi hatane de bata. Jangan langsung puas apa yang kita sudah ketahui, apa yang kita sudah miliki. Tetapi tetaplah merendahkan diri di hadapan Tuhan, supaya dalam firman Tuhan dikatakan isena patu toru dirina ido batibooni Tuhan ta. Orang yang merendahkan dirinya di hadapan Tuhan, dia akan ditinggikan oleh Tuhan itu sendiri. Ima tahangoluhon marhite-hite turpuk taon. Amin. Martangiang mahita. Tuhan Jehovah debata aman hami. Nunga hubege hami hatam. Mengajari mempermudu-mudu hami di bagasan borgin nahulomon. Imalit Tuhan dipaingot hatam hami. Maneng na sungod dia pe perdalanan ning ulun hami. Gali maneng nagugu marlas roha maneng na marlungun ni roha. Toktong mahami rotu adopanmu, paudukon diri nami, Allahu tadahami diri nami, dangadong martibangkon harajaumu dohot huasom, dohot ho ali debata. Disimahami Tuhan ro martangiang, maka melatihon dengan nebasam mengalopi tangan nami ganup hari ganup tiki molo didokon be naking marhiti-hiti hatam di manukut niari bersujud di hadapanmu lau ima mapergugui ngolu nami jongjong madalani ngulu nami siganupari. Tuhan Jehovah debata amanami. Pergugui mahami di ngulu nami on. Unang tersulandit hami. Unang lau hami maninggal honho. Alai satia mahami. Payuti-hut pangajaryomu di ngulu nami. Ditiki sonang dohok ditiki gali. Tuhan Jehovah holat todimido nabui mangiring-iring hami mangulahoni.
Aleja huba de bata aman hami. Di borgin na holomon. Tuhoma hubasat hami saluhutna akka na adong di hami. Talumobi madaging dohotod dinami. Asay ringiring hami mardalan di hasyangan na holomon. Asa tugu-tugu hami mangula nasa ulaw nami na maragami. Nani haporsiamu Tuhan bui ulaw nami. Emolo satia hami tuho batalaton saluhutna aka ulaw nami i. Sianido Tuhan patetek konomo pasu-pasum Tuhami. Songonedei ia aek naotik say manetek jalalam mangalatak may. Songonima nang haporsyaw nami ganupari ganuptiki say hu pagudang habi ang piotik-otik alay di ujung na lam bahak may jalalam gudang. Tuan Jahuba di bata aman nabi hasatiyaw nima pakyaw nami laho maparyahe sa luhut nai alay urupi mahami perbadiai hami jumodo sensado sanami asato dimi mian dihami ganup marsada-sada asimarohama liza huba tangihon mahami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maridde mahita. Tapasada marohata martangi yang mahita. Puji-pujian dohot gok hamoloteon nale Tuhan di pasahat rohanami namar pungon tuho. Ima di siala asi dohot tolong ni roham di hami ale Tuhan. Hupakilala ho kami doya ale Tuhan. Di luas sohami rosien bagas namibe saha rotu bagas joromon di bagasan hahe pasok kami marpungu. Ima dinalahu mahmuji dohot pasangapo guar munabadiai. Ale Tuhan debata nunga di pasahat naposomia le Tuhan hatam nabadiai jala nunga hutangi hok kami i asima roham dihami ganuk marsada-sada sahapo maya le Tuhan tuhami ganuk marsada-sada asa boy hulahon hami hatam nabadiai le Tuhan asa gabe sulu dohot tuk koti dihami le Tuhan dinamadalani parngoluan siganu paryok kami bain mahami le Tuhan satia mangihut toko asima roham dihami
Ale Tuhan Yesus Kristus, toktong dope ale Tuhan mangido kami di bornginon tu tanganmu na badiay. Dinamadalani ngulu siganu pariok kami ale Tuhan, asa homa na mangaramoti kami doho na mamasu-masu kami. Dia kana mangulahon akasilon nami kami ale Tuhan na maragami, urupi pargogoy jala pasu-pasu mahami sa luhuna. Asima roham, nang akayan akon nami pale Tuhan tu tanganmu na badiay do pasahaton nami. Asa homa na mamasu-masu akayan akon nami i. Simulay na meneksah ro di na magodang ale Tuhan, pasu-pasu manasida. Na dibaga sa parsikolan ale Tuhan, hotok-tok na mga lehon bisuk, na mga lehon hapistaran tu nasida ganup marsada-sada kaya nakon nami. Asang giya boy na sida mga tusya kaparsiajaran na pinatorang ni guru na, tarlubia pada di partikyano na ale Tuhan na marsikola online. Asiro ham ale Tuhan Jesus, songonia le Tuhan na kaya nakon nami nong dibagasan parkarejoan, toktong pasu-pasu na sida, asa gabi boy na sida le Tuhan mangulaw na kaulaw nabe, asa gabi ulaw silas ni roha maya le Tuhan di jolom manatorop tarlumobi ma di jolom. Akaya nakon nami na so dapat karejo dopia le Tuhan, tutanga muna badi hupasahat tami. Asa hoa le Tuhan na manugunogu akaya nakon nami, tongon tuak kaparkarejoan na hinalomohon ni roham, jalan asa suai dohot tuaka kaparsikolan nabi. Asiro ham Tuhan, Tuhan toktong dope mangido hami tuho. Aka pangulani huriamia le Tuhan, sai pasu-pasu, tardobi na poso mi imamang padita nami dohot keluarga le Tuhan, ramoti manasida le Tuhan, pasu-pasu amang padita nami, asa lamu marbisuk ale Tuhan, dinalaw pasahat tordoho, mabaritahon baritam naulii, nalaw sitangi honon nami. Asiro ham Tuhan debata, aka parhalalumi, tongon na dibaga sa parsahiton amang purba, ho manamad daw ni pamatang na, lehon gogo ale Tuhan dia manami asa margogo iba na le Tuhan nakpe dibagasan parsahiton, pasahaton daging do partodion na tuho. Amata amang hutajulu ale Tuhan, na dibagasan pemulihan ala na dibagasan parsahiton di tiki-tiki na salpu, toktong ale Tuhan pasu-pasu amanami iya le Tuhan, asa lamu tu hipas na tu tiki-tiki na naing ro. Songon iya le Tuhan sa luhuna, akan na martugas ima, songon akan na mga live streaming ale Tuhan, dohot aka na manguluhon ede ale Tuhan song leader, songon ninang parpoti ale Tuhan, di na manguluhon aka tugas nabi di pertaniangan manang di permingguan nami pesai pasu-pasu manasida ale Tuhan, asa denggan mardalan punguan nami dinalahu mamuji doh pasangapo guarmu na badiay. Asima roham dihami Tuhan, terlobi ma di pertikiano ale Tuhan, ima nasora sidung dope ale Tuhan manang nasora salpu dope parsahiton nasien portibion ima COVID 10 siai. Asiroham dihami, odingi hami doh tangamu namar muliai, asa siding siak kami terlobi hami ale Tuhan dua sini jeruju. Asiroham pada wale Tuhan siak kami nasa parsahiton terlobi COVID 10 siai. Asa boy hami ale Tuhan sonang sohari boribuan, dinalahu mamuji do pasangapo guar muna badiai. Tuhan di bornginope, dinalahu mangalap gogo hami ale Tuhan peak di podoman nami be, ramoti mahami gandup marsada-sada, padao tahe-tahenya kapar jahat, padao tahe-tahenya kasih bulis ya kami di bornginon, loas mahami ale Tuhan peak di podoman nami sonang sohari boribuan, jala loas sami marsogot dungo siap podoman nami be, dinalaho mangulaw-ulaw nami akan namaragami, pasu-pasu mahami sa luhut na ale Tuhan, dinamadalani ngolu siganu parion. Pardosa nagoda kami Tuhan alani sesama dosa nami nagodangi asaw nangalani igay pangabati, dia kapasu-pasu na next pasahatom mutuhami ganuk marsada-sada. Mauliate madiho Tuhan, amen. Sa
Tapasada rohata martang yang maita. Ali Tuhan debata amanami namarha bangsa di atas di saluhut. Mau lihat ada puji-pujian mai sopar rohanai na bungut Tuhan. Takas silalah kami, takas sudai kami, asidot tolongi roham. Nak pasaluk kami di ngulu nami siganu pari. Dilian horo hai pason di kami oleh Tuhan. Di sarya kodo ngulu nami siganu pari. Mau lihat madi oleh Tuhan. Lumobi di Bornginon. Di papung asidot tolongi rohami, boy marpungu di bagas coromon. Laho mamuji pasangapon guarmu dewe diei. Soksoni akadongan nami, amanami, inanami, na mengikuti pertanyaan di bagas nabi. Mau lihat madi oleh Tuhan mau di luas sohami mamuji pasangapon guarmu dewe diei. Mangido mahamit oleh Tuhan toktong ma luas sami. Mamuji pasangapon guarmu nabi diei di hari-hari na mangihut. Tuhut makam melatihon akana kujalo kami dengga di basam. Ali Tuhan nunga hutang yok kami berita naulim hatami na panetari pari na posop tu kami saluhutna. Lepok komai turuhanami saluhutna. Ajari kami mengatusi doa makei di bagas nami. Asata takas boto kami oleh Tuhan. Hatamido nagabi sulu nami, ngulun nami, di padalanan ngulun nami sigano pari. Daktar lakau kami, lakanatu redi ngulun nami on. Molo so marandasa Tuhan kami hamil Tuhan. Ali Tuhan debata, molo dili ipangido si Elisa, hagugoni todimi. Sok-sokuni mahami pada tikyo na Tuhan. Todimi matoktong nomor gugoy ho kami, dinamadala ni ngulo nami sigano pari, lumubi, mamulus, lingkungan nami, nagudang kapirus corona. Ho mapasisihoni siyan hami ali Tuhan, todimi ma napasisihoni siyan hami, asabuy hay marhay pason, di ngulo nami sigano pari. Daktari dahadak widahami akapirusia li Tuhan. Holan horo na wi pasisihoni siyan hami asaboy hay marhahi pason di gulu nami sigano pari. Ajari hay mali Tuhan. Mga lakahon laka nami asa tarlakaho kami laka nature di gulu nami on. Ali Tuhan luas mahami unang manipil siyan dalam ni. Asa marsi hoot tam diha porsiaon nami. Kudang dua kapay ngailaylan di damanon di hami. Alay pahot maha porsiaon nami li Tuhan. Unang manipil siyan hami. Unang manipil hami siyan akadalan. Nauk di patremi di hami li Tuhan. Mauliate madihole Tuhan. Pangukupay mangulo nami tuho. Homa na mga rajay. Na mga jari-jari hami di gulo nami sa luhut na. Ali Tuhan debata dia kadongan nami natongon di begesen persahiton akan naposomi ali Tuhan dohor ruas ni huriami tuhor pasaton nami nasida Tuhan dauni pakilalan nasida molo tupe gali pamatangin nasida alain luas unang luas gali nakto di nasida luas menasida makamunakon aka pergumulan ni alaman nasida urupi jala parrohai nasida pasu-pasu aka ubat na pinangan nasida asa boy tutu madapat hahi pason paisan dang doktor dipe tujuan narion boy hami rak mamuji pasangapon kuarin namudayi di hari-hari na mangihut ali Tuhan debata dia kaya nakon nami namet-met tukun na magudang pasatay menasida tuho ajari jal parrohai nasida dan berdara tunggul nasida le Tuhan lumobi eka nakon nami dari begesa nak keparsikolan nabi ali Tuhan ajari dan habis tara turun nasida
asa bututu nasida tadi songo siutok ko ali Tuhan. Ali Tuhan dengan akon nami na sudah pokari jurupe na sudah ulaun paturu ma ulaun nasida asa jagar nasida ngulu nasigar gar pari. Ali Tuhan dia kaya akon nami nang magudang paturu sirokat ito di nasida ali Tuhan asa nasida jagar dihanguluan ala ito pahoro jol may marpasang-pasangan ali Tuhan luas nasida marpasangan di gulu nasiga no pare may gusunod mauliate madiholi Tuhan dinamadala ni ngulu nami siga no pare dagdagamo sumarlaw dosa di ngulu nami yon alay mangido mahami tu asidot tolong rohami sesa masudi pangalasyon nami sesa dosa nami asatah mahami haporan pas-pasum tamahami jongjong dari rupamu ali Tuhan pangupay ngulu nami tuho luas ma leon makugundi hai merdapot-dapot lau mangulahun akau lami mangulahun lau nami akan beragami oleh Tuhan ali Tuhan diporngin na hulumupi nakupoto hami ahana masa di hami alay marpos ni roha mahami tuho ramoti hami na piyak-pihain puduman haliang imo sudi bagas nami do asidot tolongin rohami padaw ma akatahay na iparjahat taitan si pulisya na oleh Tuhan asabuy hay marhasonangan jala dungoy hami diari manugut na lama dapat to nakaulaon na beragami ajari hami oleh Tuhan martangyak tuho ajari hami mamuji pasangapon guar mo dapetiyay mauliati madi oleh Tuhan on matanging lilit nami sa baho kami di begesan guar natan Jesus Kristus nami mauliati madi ho amen. Tatangya koma peliata martangiyang mahita. Ali di bata amanami na di banwa gijang. Odo haroruan salut silihon-lihon na dinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasata mima sinalahomito hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uwa na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa parhasyang hami pilihanon, patibulhon harajam mo itong atonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti hiti todim, asalam mo tadahami gudang ni silihol-lihom mitu hami, asalam girgir hami madok mauliati tuho, marhiti hiti Jesus Kristus Tuhan nami, amen rap hita mangido di tangiang aliyama nami.
alia manami na di banua gijang sai pinorbadia maguarmu sero maharajomu sesaut malam roham di batongon sono bana gijang leo matuhami sero hanguluan siapari sesa madusa nami song panesa nami di dosa diwan namar dosa tuhami unang hami tu giutu pangujunan walua mahami sian pamago ay hona punah harajaon dot hagugoon rodi hasangapon sa liling nililing na. Amen. Asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus do tolong ni rohani di bata amanta do parsauran ni tod di perbadia ma na mga ramoti jala na mamasu-masu hamu sa luhut na. Oras madihita